Namhlanje silapha eNgozi Primary School eNtabankulu phansi kwe-local municipality iNtabankulu eAlfred Nzo District Municipality. Ngokwesiko likarhulumente lokuba xa kuvulwa izikolo kufuneka urhulumente eyile nee-departments zonke zikarhulumente kuyobona uba isikolo sikulungile na uvula izikolo, siredi kangakanani na, zintoni na ii-challenges okanye imicelimingeni isikolo esihlangana nazo ekuvuleni. Siye sabona ke ukuba isikolo okokuqala sisese-prefabs, kodwa ithemba elikhulu lelokuba isikolo siyabona uba khona ibloko eyokhiwayo phaa ekuthiwa yi-admin block. Uprincipal wayenza ke iripoti yesikolo, wazichaza ke ii-challenges ngakumbi ezabantwana abangenazo i-birth certificate, esibone ukuba zezona ngxaki eziserious kakhulu. Esicelileyo ke u-social development edibene nosasa funeka bancedise babalandelele ukuze nenkosi ukuba inkosi yalapha ibikhona incedise ukujongeni abo bantu abanjalo ukwenzela abantwana bancedakale. Kodwa kusivuyisa kakhulu kukuba nangani kukhona abantwana abangenazo i-birth certificate kodwa abantwana bayaxhamla kukutya kwesikolo. Ngoko ke noko iingxaki zalapha ziingxaki ezibonakala uba zizawusombuluka ngokukhawuleza. Kwingxaki yamanzi sifumanisile uba ukhona upipe olapha kufutshane ikontraki emsebenzisayo ukokha le bloko iyokhayo. Kukushota nje ke ngokumasipala ancedisane naloo nto isikolo sikwazi uba namanzi. Bathembisile ke uba baza kuyenza loo nto kungekudala. Kona ngokwesikolo esinemeko esikuso ngabantwana abancinci abakabi nazo ezi ngxaki ezinkulu, bayafunda nje kakuhle. Neetishara ziqeshwe ngokwe-PPN yakwa-education, bazitishara ezine esicinga into yobana kuthiwa ke ngokomthetho wakwa-education bakulungele nangokwenani lalapha. Ukuba ngaba uprincipal uthi uyaxakeka ngoba funeka efundisile aphinde enze nomsebenzi, bacetyisiwe ukuba mabenze njani na ukufumana abantwana bathi baphume kwii-trainings ezithile bencediswa ngusita azoallocathwa apha akwazi ukwenza lo msebenzi we-administration. Okusivuyisayo na kakhulu into yobana apha esikolweni kuyavanwa, kuyaqhutywa kakuhle, bayapasa abantwana ngoba kaloku ithemba lethu kukuba ziinkokheli zangomso ezizilapha kwesi sikolo. Sivuyiswa na into yobana abazali bathatha inxaxheba, inkosi ibikhona ngokwayo yale ndawo kwesi sikolo. Iingxaki zabo noko ziingxaki ezicacayo uba zingxakana zithutyana ezizawuthi njengoba ixesha lisombululeka. Istructure esi sokhiwayo kuthiwa ngokweplan kufanele uba sibe sigqityiwe ngoJulayi. Sinethemba ke uba kuzawuba njalo ngoba sithe xa silapha sabona nokuba inkqubela phambili ikhona.